sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Enero 3, first Friday of the year. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, One-day Incident Command System Executive Course na pinanginotan kan APSIMO as in Office of Civil Defense Bicol, dakulang bagay para sa pagresponde sa anuman na insidente as in emerhensya. Animal Healthcare Technician sa Banwaan Kantiwi, Albay, ipapairarom sa retooling training ngunya na taon. Primero daw kan balik eskwela sa bilog na probinsya kasunod kan Christmas break dalan sa holiday season, normal sabi kan DepEd. Pagruso pa kan mga pasahero sa pantalan kan Matnog Sorsogon, piglalaoman na magpapadagos sagkod sa weekend. Sa lado nasyonal, primerong Vindinor nakatala na gibuon sa Enero 11. Implementasyon kan AKA program mas magiging istrikto ngunya na taon. Land Transportation Office madugang nin mga tauhan sa pagtapos kan holiday season. Pagsulong nin modernisasyon asin pagiging apolitikal kan PNP, tututukan ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Sa ibang nasyon, US President-elect Donald Trump ibinasol ang New Orleans terror attack sa paglaog kan mga dayuhan sa Estados Unidos. Baretang Sports, Alex Yala tulos na nagrehistro nin pagana sa paglaog kan 2025. Ngunyan sa detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Naging normal asin matrangkilo ang primerong aldaw kan pagbabalik kan klase sa bilog na probinsya kan Albay kasunod kan school break dalan sa holiday season. Sigun kay Albay Schools Division spokesperson Froilan Tena, igwana ni nagkapara mga estudyante ang dai nakahabol sa pagbalik eskwela dahilan sa nagkaparang personal na rason mantang solamenting ang Santo Domingo nagpautob nin suspension kan face-to-face classes as in maabulta ang klase sa Lunes. Sinabi kan opisyal na kanakaipuan na mahabol kan mga estudyante ang learning losses. Siriman ang mga aldaw na nagpautob nin suspension dalan sa mga nakaaging maraot na kamugtakan kan panahon. Big ingganjar man kani ang mga magurang na reparuhon ang mga aki asin siguruhon na aktibong nakakapagpartisipar sa mga aktibidades sa kanya-kanyang mga eskwelahan. Posibleng magruso pa ang mga pasahero sa pantalan kan Matnog Sorsogon sagkod sa weekend. Ini kasunod kan pinag-aantisiparan na pagbabalikan mga biyahero sa kanya-kanyang mga probinsya matapos ang selebrasyon kan holiday season. Sigon kay Philippine Ports Authority Media Relations Officer Achilles Galindez na durante kan pagsabat kan bagong taon, wara man ang mga naoktabang biyahe sa pantalan kaya nakahabol pa ang mga ini sa biyahe. Sa datos kan ahensya poon kan Disyembre 16 hasta alas 8 nin aga kasuhapon Enero 2, nasa 81,000 na mga pasahero ang nagruso sa Matnog Port pasiring sa Visayas asin vice versa.
Dagdag kaaraman sa mga local chief executive asin mga office head sali sa bilog na probinsya kan Albay ang ginibong one-day Incident Command System o ICS Executive Course na pinanginotan kan APSIMO asin Office of Civil Defense Bicol. Sigun kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep, ang ICS Executive Course may katuyuhan na mapakusog ang decision-making skills kan mga partisipantes sa kung paano magresponde sa anuman na insidente asin emerhensya. Sinabi ni Daep na partisipante sa executive course ang mga department heads, alkalde, gobernador, pamayonin mga opisina de gobyerno, tanganing masabutan ang mga sitwasyon sa panahon ng emerhensya asin aram kung ano na ang dapat gigibuhon. Sa paagi kini, igwanin mga guidelines kung paano mag-implementar kan incident management asin maaraman ang flexibility kung anong scale kan insidente kung ini sadit, dakula o kaya komplikado. Magkakaigwanin retooling training ang gobyerno lokal kan Tiwi Albay para sa animal healthcare technicians ngunya na taon. Sigon kay Municipal Agriculturist Elpidio Climacosa II, ang nasabing plano nabilog sa ginibong year-end assessment kasabay ang animal extension workers sa pagsasabing importante ang nasabing ensayo para sa dagdag kaaraman kan early diagnosis kan mga helang as in proper management of sick animals. Piglalaoman ang pag-atindir sa aktibidad kan mga pribado as in pampubliko ng mga health care practitioners hali sa munisipyo kan Tiwi. Naisangat na ang kasong murder kontra sa sospitsado sa pananaksak sa sarong construction worker na residente kan barangay Bigaa, Legazpi City. Sa informasyon na ipinaluwas kan Albay Police Provincial Office, nangyari ang insidente alas 11:20 nin Banggi kan Desyembre 30, 2024 kung sain mantang ang biktima na 42 anyos nag-iinom sa Purok 4A kanasabing barangay kan biglang mag-abot ang duwang suspitsado na residente mansana kan parehong lugar asin nagkaigwanin mainit na diskusyon sa daima sa botan na rason. Binalo pa man na pugulan kan kainuman kan biktima ang mga suspitsado alagad saro sa mga ini ang may sukbit na sundang asin basta na sa nang sinaksak ang biktima sa iba-ibang parte kan sa iyang lawas. Naging makaskasman ang pagresponde kan mga opisyalis kan barangay para madakop ang suspitsado mantang ang biktima dinara sa ospital alagad, deklaradong dead on arrival kan nagatindir na doktor. Sigun sa Albay PPO, ang 49 anyos na suspitsado nasa kustudya na kan mga otoridad para sa magkakanagong disposisyon mantang dismiss man ang kaso na isinangat sa 41 anyos na suspitsado dalan sa kakulanganin ebidensya. Abot kayang presyo kan bagas an hatod sa mga residentes kan kadiwa ng Pangulo sa National Irrigation Administration o NIA Camarines Sur sa Santa Lucia Magaraw, Camarines Sur, ngunya na Aldao. Para sa mga kasabay sa vulnerable group, arog kan senior citizens, PWDs, solo parents, asin 4-piece beneficiaries. Mababakal ang baga sa kantidad na 29 pesos kada kilo o 290 pesos kada 10 kilo kan bagas. Kaipuan sa nang ipresentar ang ID bilang patunay. Para naman sa iba pang konsumidores, pwedeng makabakal nin rice for all sa kantidad na 35 pesos kada kilo o 350 pesos kada 10 kilo kan bagas. Ang kadiwa ng Pangulo may katuyuhan na maipnuan ang gastusan kan pamilya sa pagkakan mantang pigpuunan ang bagong taon na may marhay na akses sa baratong presyo kan bagas. Iyan ang primerong kaptang kan mga bareta.
An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available sa GCash, Maya at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2024. Promo permit GLDD number 20240758, 20241646, 20240757, www.tagcore.ph/regulatory. Keep it fun at tagcore.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraantabay? Download na! DZGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nakatala nagibon sa Enero 11 ang primerong Vindinor ngunyan na taon. Inimpahayag ni Presidential Communication Office Acting Secretary Cesar Chavez ang traditional na pagtiripon na atinderan kan mga miyembros kan Diplomatic Corps asin mga
Lideres Nacional. Inipigigibo kada o kaya 2 beses sa sarong taon para iselebrar ang pagpuon kan bagong taon asin pagrumdom kan katalingkasan kan Pilipinas. Pirming pigigibo ini sa Malacanang. Mas magiging istrikto na ang implementasyon kan Ayuda sa Kapusang Kita Program o AKA Program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD ngunya na taon. Ini ang piglinaw ni Department of Budget and Management o DBM Undersecretary Goddess Hope Libiran. Kasunod kan desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ibugtak sa conditional implementation ang nagkapira sa mga proyekto na nakapalaman sa 2025 national budget. Sigon kay Libiran, ginibo ang lakdang tanganing masiguro na magkaigwango na nin malinaw na guidelines as in implementing rules and regulations o IRR bago mailuwas ang pondo. Ang desisyon na ini iyo ang kasimbagan sa mga reklamo kan publiko sa salang paggamit kan pondo kan mga nakaaging taon kung saan pigsasabing nagagamit pa ini minsan sa o ginagamit pa ini minsan sa pansadiring interes kan mga politiko. Katakod ka ini siniguro kan mga ahensya arog kan Department of Labor and Employment o DOLE, National Economic and Development Authority o NEDA as in DSWD na magbilog nin magayon na sistema para sa marhay na implementasyon kan programa. Sa irarom kan bagong sistema, daing na pwedeng basta-basta ipanao ang pondo kung daing malinaw na proseso asin paninimbagan o accountability. Gusto manindang masiguro na ang mga benepisyaryo kan AKA program, iyo ang talagang nangangaipo asin ang pondo magagamit nin tama. Ipinahayag ang Land Transportation Office na madagdag sinda nin mga traffic personnel para aktuaran ang pigdalauman na pagdakol kan mga biyaherong magaharali sa probinsya pagkatapos kan holiday season. Sigun kay LTO Assistant Secretary Vigor Mendoza na ipinag-ordena ini sa mga regional directors kan asin LTO officials para masiguro ang marenabulos kan trafiko asin mamantinir ang kaligtasan sa tinampo. Siniguro man niya na sufisyente ang mga tauan sa mga mayor na tinampo para magtabang sa mga motorista partikular sa Metro Manila. Pinagirumduman ni Mendoza ang mga motorista na magsunod sa gabos na regulasyones sa tinampo para maiwasan ang anuman na insidente. Siniguro kan Philippine National Police na mantinido ining techno-driven, professional asin apolitical sa implementasyon kan ley para sa karahayan asin katrangkilohan ngunya na taon 2025. Ginibo ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang pahayag kasunod kan paglaog kan bagong taon. Tinaawanin doon ni Marbil na importanteng makasabayan sa indang lado sa nagbabagong demand kan modernong panahon. Katakod ka ini siniguro man kan hepe kan PNP na mas pangpapakarahoy o papakarayon kan PNP an sa indang mga inisyatiba para proteheran ang buhay, bantayan ang mga propriedad, asin ipautob ang rule of law. Maawat man ni General Marbil na makamtan kan PNP ang sarong modernong puwersa para sa mas makaskas, malalaoman, profesional asin may kakayahan na sumabay sa modernong panahon. Nakatala na kansilaron kan Office of the Solicitor General ang gabos na fraudulent birth certificate asin i-forfeit ang real properties asin iba pang assets na illegal na nakuha sa Pilipinas kan mga dayuan na empleyado kan Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO. Sigun kay Solicitor General Minardo Guevara, ang siyendang pigigibong mga lakdang kontra sa PUGO dai natatapos sa paggali sa nasyon kan mga dayuan na obrero. Maski ngunyan, dai pang eksaktong numero sa pinagbiryo na kantidad kan assets kan PUGO na nakatala na i-forfeit, sinabi ni Guevara na sinda ining idalawa sa oras na maging available na ining. Ini ang primerong direktiba sa senda na bawion asin pugulon ang mga ini. Ang lakdang na ini kan OSG kasunod kan revelasyon
kan National Bureau of Investigation kan Hulyo kan nakaaging taon na nadiskubre kani ang maabot sa 200 na falsifikadong birth certificate na ipinalawa sa mga inchik sa pagultanan kan 2018 sa good 2019 ali sa Civil Registry sa Santa Cruz, Davao del Sur. Nakapag-distribuer ang Department of Social Welfare and Development o DSWD kan sobra 8 milyon na family food packs o FFPs sa sobra 6 milyon na pamilyang naapektaran kan mga nakaaging kalamidad kan taong 2024 sigun sa report kan ahensya. Sigun kay DSWD Assistant Secretary for Disaster Response and Management Group Irene Dumlao na i-distribuer na FFPs sa taon 2024, parte kan 10 milyon na FFPs na sa indang na-produce sa indang Resource Operation Centers sa syudad kan Pasay asin Mandaue City sa probinsya kan Cebu. Apwera sa FFPs, nakapag-distribuer ang DSWD ni non-food items sa mga apektado kan mga kalamidad sa maabot 7 milyon na pamilya. Ipinahayag man ni Assistant Secretary Dumlao na ang siring na kadakulang numero nin FFPs na naidistribuer, iyo ang resulta nin mas pinakusog na disaster response operations, asin mas pinakusog na kolaborasyon sa mga partner agencies na nakatabang sa pag-abot kan tabang sa ibang apektadong pamilya. Dagdag pa kan opisyal na dahil sa pagrapado kan sunod-sunod na mga bagyo arog ni Christine, Leon, Marcy, Nika, Ophel, asin Pepito, asin sa pagsabog kan bulkan kan Laon. Nag-itaas ang numero kan mga apektadong pamilyang natauan nin tabang kan DSWD. Katakod gaini nakapagtauman ang DSWD nin tabang sa sobra 500,000 na pamilya para sa programang Cash for Work o CFW, Food for Work o FFW as in Emergency Cash Transfer o ECT. Bareta hali sa ibang nasyon, dumaan sa New Orleans sa Estados Unidos. Itanong kwenta na ni US President-elect Donald Trump sa maluyang immigration policy asin paglaog ni mga dayuhan sa Amerika ang panabagong terror attack sa New Orleans na dakol ang nagkagaradan asin nagkarulugadan. Dakulang issue ini sa Estados Unidos ngunyan dahil nagkaparang aldaw na sana gigibo na duman ang dakulang sporting event na Super Bowl kung saan dakol ang bigdalauman na mag-aratindir. Para kay Trump, ang mga krimen ni makabiglang marahay dahil day pa ini nangyari dati. Sinabi niyang kaibanan siya sa kan mga otoridad sa paghanap nin katotohanan. Baretang sports, tulos na guminibo nin impresibong paggana ang Filipina tennis sensation na si Alex Yala matapos niyang dominaron ang laban ninda ni Tyla Preston sa quarterfinals kan WTA Canberra International. Nagibo ni Yala na daogon ang kalaban sa tulong magkakasunod na set, 4-6, 6-2 asin 6-1. Sa kabilugan, nakakuha si Yala nin 88 points mantang 73 points sana kay Preston. Sa giraray na ipinahiling kan world number 147 an sa iyang magayon na performance sa kabilugan kan laban na naging dalan para makalaog siya sa semifinals asin dagos ng makarani sa iyang prime title ngunya na taon. Sa semis, posibleng makalaban niya ang pambato kan China si Wei Shihia o kun dae ang representante kan Switzerland na Simona Waltert. Ultimo sa detalles kang baretan kamugtakan kan panahon na sa linya ang pag-asa. Diyos marahay na pagkagapos sa mga taga-DCGB asin sa gabos na taga-subaybay ng DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon o paros kang amihan. Ang naka-apekto sa pinakapuro kang norte kang Luzon. Mantang shear line o sa lubangan kang paros kang amihan sa kanang easterlies naman. Ang naka-apekto sa sirangang parte kang central
Oriental kang Luzon. Asin sa natatadang parte kang Norte kang Luzon. Di sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagyang mapanganuron sa kod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdagurdol. Ang paros ay maluya sa kod moderato na hali sa sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayan sa kod moderato ang pag-ukol. Temperatura tigalaumang poon, 24 sa kod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6, 2 ning pagkaaga. Asin masunop at yan na alas 5:24 ning pagkahapon. Ini sa Melvin Almohela reporting live. Ali Digdi, Pag-asa, Legazpi. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Biyernes. Sa pangaran kan mga pagriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical asin Pag-asa. Kami po ang nagatudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kaan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Barata alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya